יעצט האלט מען א פרישע פרק, דף מ עמוד א', פרק היו בודקין. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די sponsor לזכות רפואת רבי משה בן חיה מרים מעכי, לזכות יוסף בן חיה רעכל גאלדעניכע בת יוכבד רבקה, הצלחה בכל הענינים, לעילוי נשמת רבי שייע דוד בן רבי משה עליו השלום. so, די משנה גייט continue ען דיני נפשות. האבן עס געהאט שוין אז מען דערשרעקט זיי, מען ווארפט א פחד אויף זיי זיי זאלן ציטערן צו זאגן ליגנט. נאכדעם איז געווען זיבן חקירות, זאגט די משנה היו בודקין אותן, מען האט אויסגעפרעגט די עדים בשבע חקירות, מען האט זיי really געגרילט מיט שווערע שאלות און דאס האט געדארפט זיין פונקטליך זיבן, וואס זענען די זיבן זאכן? באיזה שבוע מיינט נישט וועלכע וואך, נאר וועלכע cycle פון די שמיטה אין די יובל איז עס געווען. א יובל איז דאך דא זיבן שמיטות, וועלכע שמיטה איז פון די יובל איז עס געווען? באיזה שנה? וועלכע מחזור פון די שמיטה, וועלכע יאר פון די שמיטה, פון די זיבן יאר איז עס געווען? so קודם כל which, כ'הער נישט. נאר וואס הייסט אזויפיל שפעטער? מ'קען קומען איידער זאגן ווען מ'וויל, מ'וועט באלד זען אז מ'קען א שאלה אפילו פון די פריערדיגע יובל. אבער אין די יובל אליינס, וועלכע cycle שמיטה פון די יובל, וועלכע יאר פון די שמיטה אין די cycle? באיזה חודש, וועלכע וועלכע חודש? בכמה בחודש, וועלכע טאג אין די חודש? באיזה יום, וועלכע טאג פון די וואך? באיזה שעה, וועלכע צייט אין טאג? באיזה מקום, אין וועלכע פלאץ איז עס געווען? רבי יוסי אומר, מען האט נישט געדארפט פרעגן זיבן חקירות, נאר ס'איז גענוג דריי, באיזה יום, וועלכע טאג, באיזה שעה, וועלכע צייט, באיזה מקום, אין וועלכע, באיזה שעה, וועלכע שעה, און באיזה מקום, וועלכע פלאץ. so דאס זענען אדער די דריי חקירות אדער די זיבן חקירות. די יסוד פון דיע שאלות איז, מיט דיע שאלות קען מען מזים זיין א מענטש. וויאזוי קענסטו זאגן דו ביסט דארט געווען יענע טאג, און so on. ס'איז זאכן וואס טאמער קענסטו מיר נישט ענטפערן אויף דיע שאלות קען איך קען מען נישט מזים זיין. it's possible מ'זאל קענען אדורך שווימען די הזמה process without being caught. רבי יוסי, די יום he talks about יום איז חודש or אונז גיימיר גיין מיט די מהלך אז יום מיינט וועלכע טאג פון די וואך. וועלכע טאג פון די וואך. דאס מוז מען האבן א ענטפער, דאס איז די יסוד, דאס איז חקירות, דאס איז אין stone, לויט, לויט, דאס זענען שאלות וואס אן דעם קען מען נישט מזים זיין, ס'וועט זיין loopholes וואס מ'זאל נישט קענען מזים זיין. זאגט די משנה ווייטער. ס'איז not so complicated, ס'איז נישט אזוי שווער צו וויסן וועלכע יובל איז עס, וועלכע יאר, וועלכע cycle פון די יובל, ס'איז זאכן וואס מ'האט געדילט מיט on a regular basis, so לכאורה זענען מענטשן געווען, פאר אונז sound עס אביסל פרעמד, אבער דעמאלס איז עס געווען א נארמאלע process, שמיטה was part of the system, מ'האט געוואוסט וועלכע יאר אין די שמיטה, ווייל מ'האט געדארפט וויסן וועלכע תרומות און מעשרות מ'דארף געבן, right, טאמער ס'איז א, טאמער טאמער מ'גייט ברענגען מעשר שני צו מעשר עני, וואס וואס האט מען געברענגט, יא, part of life. נאכדעם איז געווען אנדערע שאלות וואס מ'האט געפרעגט ביי דיני נפשות, מכירין אתם אותו, עטס קענטס דעם מענטש וואס איז געהארגעט געווארן, איז ער געווען א איד, איז ער געווען א גוי, so די מפרשים זענען busy אז דאס איז נישט פון די חקירות, ווייל ס'איז נישט נוגע, די חקירות זענען נאר זאכן וואס זענען נוגע צו די זמן און צו די פלאץ, און ס'איז נישטא מער ווי ז' חקירות. די שאלה איז included אין בדיקות, זיי זענען עקסטרע שאלות וואס אפילו אויב די עדים גייען זיך סותר זיין אין דעם איז נאכנישט עק וועלט. ביי די זיבן זאכן אויב זיי זענען זיך סותר די game איז over, ס'איז נישטא קיין, ס'איז שוין נישטא קיין עדות. ביי די זאכן קענען זיי זיך אויך סותר זיין. נאך א זאך האט מען געפרעגט, התריתם בו, האט עטס אים געווארנט פאר ער געהארגעט אדער נישט? ביי די דין פון העובד עבודה זרה האט מען געפרעגט את מי עבד, וואסערע עבודה זרה האט ער געדינט? האט ער געדינט א מרקוליס? רש"י על התורה ברענגט צו מרקוליס האט מען געדינט מיט ווארפן א שטיין, צו איז געווען פעור וואס מען האט געטון דורך טון א מעשה מכוער, ובמה עבד, ווי אזוי האט ער געדינט? האט ער גע'שחט'ן א בהמה? האט ער זיך געבוקט? so די דין הזמה איז דווקא ביי די ז' חקירות, אבער ביי בדיקות איז שייך מען זאל זיך מכחיש זיין אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט, אבער מען קען נישט מזים זיין. אבער מיט דעם אלעם גייט מען טרייען צו פרעגן נאך פרטים and to get them זיי זאלן זיך סותר זיין. די חילוק גייט זיין, מען גייט אפווישן די בית דין די דין תורה אפילו זיי זענען זיך סותר מען גייט נישט קענען מזים זיין. נאר די עונש וואס מען גייט טון כאשר אזוי ווי ער האט געוואלט טון. אזוי ווי ער האט געוואלט טון כאשר זמם לעשות לאחיו כן יעשה לו, דאס איז strictly ביי די ז' חקירות, נישט ביי די אנדערע זאכן. זאגט די משנה, כל המרבה בבדיקות, דו פרעגסט וואס מער שאלות חוץ פון די חקירות, דו ווילסט אמת'דיג קלאר ווערן וואס איז דא געווען די מעשה, הרי זה משובח, all to the better, און לאמיר געדענקען דאס איז א קולא, right, וואס מער חקירות, וואס מער שאלות, איז א קולא, ווייל וועגן דעם גייט מען אים ראטעווען און נישט געבן די עונש. מ'גייט אים נישט הרג'נען. מעשה ובדק בן זכאי בעקצי תאנים, ס'איז געווען א מעשה פון א murder דארט און בן זכאי איז געווען דער דיין, און ער האט אויסגעפרעגט איז עס געווען אונטער די תאנים בוים, האט ער געפרעגט טאמער ס'איז געווען די עוקץ, די stub, די bottom פון די בוים איז פון די פרוכט איז געווען דיק אדער דין, ער האט געפרעגט ממש פרטיות'דיגע details צו וויסן פונקטליך וואס איז דארטן געווען. Now מה בין חקירות לבדיקות? וואס איז א חילוק צווישן חקירות און בדיקות? חקירות, אויב אחד אומר איני יודע, אויב איינער פון זיי זאגט איך ווייס נישט, עדותן בטילה, it's over. טאמער דו ווייסט נישט די פלאץ און די צייט ווען ס'איז געשען, איז נישטא קיין עדות, ווייל טאמער וועסטו זאגן איך ווייס נישט און that's good enough קען מען שוין נישט מזים זיין. די זאגן עמנו הייתם, גייסטו קענען זאגן איך האב מיך נישט סותר געווען. ביסט גערעכט, קען זיין, און היות ס'איז בטל געווארן פון איינער איז שוין בטל די גאנצע כת עדות, אפילו אויב ס'איז 10 עדות, אויב איינער פון זיי האט געזאגט איך ווייס נישט איז עס שוין פערטיג. אבער בדיקות, אחד אומר איני יודע, ואפילו שניים אומרים, אין אנו יודעין, עדותן קיימת קען עס נאך אלץ בלייבן שטיין, ווייל מען קען זיי נאך מזים זיין. די יסוד אין עדות איז, אז ס'זאל עס קענען הייסן א כשר'ע עדות, קען מען דאס מזים זיין? יא אדער ניין? טאמער ס'איז דא א possibility, נישט אז אונז ווייסן יעצט information אז מען גייט מזים זיין, דאס איז physically א possibility אז מען קען עס מזים זיין, דאס מאכט עס כשר'ע עדות. פירט אויס די משנה, אחד חקירות ואחד בדיקות, טאמער זיי זענען גלייך בזמן שמכחישין זה את זה, עדותן בטילה איז עס over. So, די סיי חקירות סיי בדיקות מיט איין זאך זענען זיי גלייך, אויב זיי זענען זיך סותר, די עדות'שאפט גייט זיין בטל, און אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, די חילוק גייט אבער זיין ביי חקירות טאמער ס'איז בטל, טאמער קען מען עס מזים זיין, קען מען מקיים זיין די עונש, ועשיתם לו כאשר זמ לעשות לאחיו, ביי בדיקות גייט מען נישט קענען. דאן די מפרשים פרעגן, די שאלה טאמער איז א ישראל אדער נישט, און ער זאגט איך ווייס נישט, גייט מען הרג'נען? זאגסט מען וואלט געהארגעט אויף דעם, לכאורה פארוואס זאל מען, אויב מען ווייסט נישט אויב ס'איז א איד זאל מען נישט הרג'נען, לכאורה וואלט מען נישט געהארגעט, אויב ס'איז א גוי גייט מען, אויב ס'איז מעגליך אפילו ס'זאל זיין א גוי גייט מען אויך נישט הרג'נען. So דער רש"ש זאגט אז ס'רעדט זיך ביי א פלאץ וואס איז געווען רוב יהודים ממילא נעמט מען אן מסתמא איז עס געווען אויף איד גייט מען גיין מיט די סמך גייט מען יא הרג'נען אפילו מספק ווייל דער רוב איז גענוג א חזקה מען זאל קענען הרג'נען. דער חזון איש לערנט מ'האט נישט געזאגט אז ביי בדיקות אויב ער זאגט איך ווייס נישט גייט גייט מען הרג'נען, נאר ס'איז דא פון די בדיקות וואס ער קען ענטפערן איני יודע און די עדות גייט נאך אלץ בלייבן שטיין, נישט across the board אלעמאל אלעמאל. אין הכי נמי ביי די שאלה טאמער ס'איז א איד אדער א גוי טאמער ער זאגט איך ווייס נישט גייט מען נישט הרג'נען. ס'איז אבער דא א מציאות און די עדות'שאפט זאל נישט צוזאמפאלן ווייל ער האט געזאגט איך ווייס נישט, דאס איז די חילוק צווישן די בדיקות און די חקירות. נו משנה ווייטער, אחד אומר אז די מעשה איז געווען בשניים בחודש די צווייטן טאג אין חודש, ואחד אומר בשלושה בחודש ס'איז געווען די דריטן טאג אין חודש, עדותן קיימת, גייט נאכנישט פסול ווערן די עדות, מ'גייט נאכנישט void ן די גאנצע עדות'שאפט, שזה, ווייל דער וואס האט געזאגט אז ס'איז געווען די צווייטן טאג אין חודש, יודע בעיבורו של חודש, ער איז געווען up to date מיט די calendar און ער האט געוואוסט אז די פריערדיגע חודש איז געווען פון 30 טעג ממילא רופט ער עס אן number two. וזה דער וואס זאגט די דריטן טאג אין חודש אינו יודע בעיבורו של חודש, ער איז נישט געווען אין בית מדרש דעמאלס, ער איז נישט געווען אין די מקווה יענע טאג ממילא ווייסט נישט אז ס'איז נאר געווען 29 טעג און מ'האלט שוין יעצט ביים דריטן טאג אין חודש. זה אומר בשלושה דער זאגט אבער אז ס'איז געווען דער דריטן טאג אין חודש, ואחד אומר בחמשה דער צווייטער זאגט אז ס'איז געווען פינף טעג אין חודש, so ס'איז שוין אפגערוקט פון צוויי טעג, דעמאלס עדותן בטילה ווייל איך האב נישט קיין סמך א וועג וויאזוי צו לערנען אז ס'זאל נישט זיין קיין סתירה אז ער איז פשוט נישט געווען אין בית מדרש ער ווייסט נישט די details מ'האט מעבר געווען צו נישט מעבר געווען, די חילוק פון איין חודש צום צווייטן אז ס'זאל זיין די זעלבע טאג פון די וואך, די פשוט די טאג אין די חודש זאל זיין אנדערש איז נאר נוגע ווייל מ'האט געוואוסט מ'האט מעבר געווען אדער מ'האט נישט מעבר געווען, א חילוק פון איין טאג, טאמער ס'איז מער פון איין טאג, you can't justify it by saying איך בין נישט געווען, ער האט נישט גוט געפילט יענעם טאג, ער איז נישט געווען אין בית מדרש בשעת מ'האט מעבר געווען, ממילא האט ער זיך טועה געווען. אחד אומר בשתי שעות אז ס'איז געווען די צווייטע שעה אין טאג, ואחד אומר בשלש שעות ס'איז געווען די דריטע שעה אין טאג, עדותן קיימת because it's close enough אז מענטשן זאלן זיך טועה זיין, לאמיר געדענקען ס'איז נישט געווען קיין זייגערס דעמאלס so ס'איז אלץ געווען based אויף די זון, based אויף די season, איז א נארמאלע זאך מ'זאל זיך טועה זיין מיט אזא סארט difference. אבער אחד אומר בשלש ואחד אומר בחמש, עדותן בטילה, אזא גרויסע חילוק פון צוויי שעה ווייסט מען, און טאמער איינער זאגט דריי און איינער זאגט פינף איז עס א הכחשה, גייט מען אפווישן מיט דעם די עדות. רבי יהודה אומר אפילו אזא סארט difference פון three to פון three to five, פון פון two to three, פון three to five, איז קיימת גייט די עדות'שאפט נאך אלץ יא זיין גוט ווייל ס'קען נאך אלץ זיין אמת. אבער אחד אומר בחמש, איינער זאגט פינף שעה אין טאג אריין, לאמיר עס רופן היינטיגע צייטן וואלט מען געזאגט פינף שעה אין טאג אריין, איז בערך 11, 11 אזייגער. ואחד אומר בשבע, שוין איינס אזייגער נאכמיטאג, דעמאלס עדותן בטילה גייט יעדער איינער מודה זיין אז ס'איז בטל, שבחמש חמה במזרח, פינף אזייגער איז נאך פאר חצות, איז די זון נאך אויף די מזרח זייט פון די וועלט, ובשבע חמה במערב, און אזוי ווייט גייען מענטשן זיך נישט טועה זיין, און אויב איינער זאגט five און איינער זאגט seven, לכאורה איז דא א הכחשה, ממילא גייט מען אפווישן די עדות. אונז האלט מיר אינמיטן די משנה, דף מ' עמוד א'. ואחר כך, נאכדעם פון די ערשטע set פון קשיות, פון די ערשטע set פון עדות וואס מ'האט בודק געווען, מכניסין השני ובודקין אותו, ברענגט מען אריין די צווייטע עדות און מ'גייט אים אויספרעגן, אם נמצאו דבריהם מכוונים, ס'איז נישטא קיין סתירה צווישן די צוויי, יעצט גייען די דיינים זיך אוועקזעצן און דורכטון די ענינים back and forth, גייט מען זיי אויספרעגן, מ'האט אויסגעפרעגט די ערשטע, מ'האט אריינגעברענגט די צווייטע, יעצט גייען זיך די דיינים אוועקזעצן, אבער אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט, פותחין בזכות, די ערשטע צד, די theme גייט זיין מיט די מהלך אז די מענטש איז זכאי, נישט חייב, מען גייט זאגן פאר די מענטש listen, אויב דו ביסט זכאי, האסטו נישט וואס מורא צו האבן, מען גייט נישט, מען גייט דיך נישט הרג'נען, מען גייט דיך נישט מחייב זיין, אויב דו זאגסט די אמת וועסטו וויסן אז זיין okay, טאמער האסט טאקע נישט געהארגעט וועט מען דיר גארנישט טון. אמר אחד מן העדים יש לי ללמד עליו זכות, אמר איינער פון די עדים, during די משא ומתן בשעת די דיינים are convening, זיי רעדן הין און צוריק, רופט זיך אן איינער פון די עדים איך וויל עפעס זאגן א זכות, או אחד מן התלמידים, די prodigies, די וואס לערנען זיך, די וואס נעמען שימוש, זאגט ער האט עפעס א זכות יש לי ללמד עליו חובה, בשעת כינוסו גייט מען אים מאכן שטיל שווייגן. אונז האבן שוין געהאט דף לג עמוד ב', דף לד עמוד א', מען לערנט ארויס פון א פסוק אז די עדות, איינמאל ער האט עדות געזאגט, גייט מען אים, באגלייבט מען אים שוין נישט צו זאגן גארנישט סיי לחוב וסיי לזכות. די reason פארוואס מען גייט אפילו נישט אננעמען קיין זכות פון די עדות, even though א צווייטע מענטש קען יא אריינקומען זאגן א זכות, ווייל מען האט מורא די עדות איז א נוגע בדבר, ער האט מורא די עונש פון כאשר זמם לעשות לאחיו אז מען זאל אים וועלן הרג'נען איז נאר ווען ס'דא די גמר הדין, מען גייט אים באשטראפן און הרג'נען טאמער מען גייט אים מחייב זיין, ער גייט די מען גייט accept ן זיין עדות'שאפט, מען גייט מחייב זיין די נידון, און שפעטער גייט מען אים מזים זיין, גייט מען אים הרג'נען. so ממילא האט ער מורא, מען האלט שוין, אה אה, ס'ווערט ערנסט, מען האלט שוין ביי די גמר הדין, האט ער מורא אז ער ווייסט דאך די אמת אז ס'איז פאלש, מען וועט אים מזים זיין, מען וועט אים הרג'נען, וויל ער יעצט זאגן suddenly א זכות. ניין ניין ניין, מען accept נישט יעצט, פון דיך גייט מען נישט accept ן קיין information יעצט at this point. נאר די תלמידים accept מען נישט, גייט מען זען, מען הערט נישט צו פון זיי קיין חובה, אבער א זכות פון א תלמיד, איינער וואס נעמט שימוש גייט מען יא accept ן, טאמער ס'איז. לזכות, נאר לזכות. please press mute. אם אמר אחד מן התלמידים יש לי ללמד עליו זכות, מעלין אותו, טאמער איינער פון תלמידים זאגט איך וויל ארויפברענגען א זכות, מעלין אותו, א אינטערסאנטע זאך האט מען אים ארויפגעברענגט, מען האט אים elevated, ומושיבין אותו ביניהם, מען האט אים אריינגעלייגט צווישן די סנהדרין, צווישן די דיינים, again א תלמיד זאגט איך האב א זכות, so for that day בר בי רב דחד יומא גייט מען אים אוועקשטעלן ר' שאול ווייל קעניג פון פוילן פאר איין טאג, ער גייט זיין א דיין ולא יורד משם כל היום כולו, for the rest of the day איז דא 24 דיינים, ער איז א חלק פון די דיינים. ואם יש ממש בדבריו אויב ס'דא ער ווייסט וואס ער רעדט, ער ווייסט וואס ער זאגט, איז שומעין לו גייט מען אים אויסהערן. ואפילו הוא אומר יש לי ללמד על עצמי זכות דער victim אליינס, דער נידון, נישט דער victim, דער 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 וואס מ'איז חושד אז ער האט געהארגעט, ער זאגט ער האט עפעס א זכות, שומעין לו הערט מען אים צו, אבער ובלבד שיש ממש בדבריו, נישט ער זאל ארומחוש'ן סתם צודרייט מאכן די גאנצע אויב יא איך האב עפעס וואס צו זאגן, ער האט נישט וואס צו זאגן, האסטו עפעס צו זאגן וואס וועט דיך העלפן זאג עס און טאמער נישט פארדריי נישט די קאפ. ואם מצאו לו זכות, טאמער האט מען טאקע געזען אז ער האט טאקע א גוטע reason פארוואס מ'זאל אים פטר'ן, פטרוהו האט מען אים געפטר'ט right away, in other words אויב ער ברענגט אזא מין ראי' וואס מ'קען נישט אפפרעגן, he was out released immediately. ואם לאו, מעבירין אותו, טאמער נישט, האט מען אפגעשטופט די פסק בית דין עד למחר ביז די נעקסטע טאג, ווייל אונז האבן שוין געשמועסט ס'דארף אריבערגיין א נאכט, מ'זאל עס איבערטראכטן, יעדער איינער זאל try ען צו טרעפן א זכות, ס'דארף אדורכגיין די נאכט. און יענער טאג, ביז די נעקסטע אינדערפרי, און מזדווגין זוגות זוגות, האט מען אוועקגעשטעלט תלמידי חכמים יענער טאג, בשעת מען האט שוין געפילט אפשר גייט מען מחייב זיין, מען האט עס אפגעשטופט פאר די נעקסטע טאג די פסק, האט מען געזאגט עס זאל זיין צוויי אדער דריי sets פון חברותא'שאפט, זיי זאלן דורכטון איינער מיטן צווייטן, זיי זאלן try ען צו טרעפן נאך א פתח צו פטר'ן. און היו ממעטין ממאכל, מען האט נישט געגעבן צופיל צו עסן, ולא היו שותין יין כל היום, מען האט נישט געגעבן צופיל צו עסן, מען האט נישט געגעבן צופיל צו טרינקען און וויין, זיכער נישט, א טאג וואס א מענטש ווערט געהארגעט יענע טאג, האט מען נישט געלאזט די דיינים עסן צופיל ביז די rest פון די טאג. די reason פארוואס מען האט נישט געגעבן אסאך צו עסן און מען האט נישט געטרינקען קיין וויין, איז דא וואס זאגן אז קודם כל די דיינים זאלן קענען focus ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, זאלן טאקע קענען טרעפן די ריכטיגע מהלך, number two, אלס א צער אז א איד ווערט געהארגעט האט עפעס א מורא שכינה, מען דינט דא מיט דיני נפשות, מען זאל ציטערן, מען זאל זיין אפגעהיטן, מען זאל מאכן זיכער מען טוט די ריכטיגע הלכה. אונז טוט מען פארקערט, פרי שפייסער. אז מען זאל נישט קענען פסק'נען. היות מען האט געבראקט איז געווען די מנהג אין צאנז אז מען האט געגעבן די דיינים אלע מורה הוראות האט מען געגעבן צו טרינקען וויין אז זיי זאלן נישט קענען זאגן אז מען טאר נישט מישן נוצן די כלים אז מען זאל נישט קענען מען זאל נישט קענען פסק'נען. yes, thanks for bringing it up. ונושאים ונותנין כל הלילה מען איז געווען busy א גאנצע נאכט ווייל ביי. מענטשן האט מען בכלל געהארגעט. זייער זייער ווייניג. די גמרא זאגט אז א בית דין וואס האט געהארגעט אין איינמאל אין זיבן יאר, איינמאל אין 70 יאר, האט געהייסן א בית דין קטלני, ס'איז געווען זייער. ס'איז נישט געווען קיין common זאך. איין second. איינער האט פארגעסן. okay. און ונושאים ונותנין כל הלילה, און געווען busy מיט דעם א גאנצע נאכט, יעדער דיין איז געווען busy טייל שוין לערנען צווישן זיך, ער איז געבליבן אויף א גאנצע נאכט, ער איז געגאנגען מיט דעם מהלך צו פטר'ן, מיט דעם מהלך מחייב צו זיין, הין און צוריק. די יד רמה זאגט אז דאס וואס מען האט פריער געשמועסט חברותא'שאפט פון צוויי אדער דריי דיינים, דאס איז געווען, דאס האבן זיי געטון א גאנצע נאכט, זיי האבן געלערנט צוזאמען אין pairs. פון two or three א גאנצע נאכט. דער רמב ם לערנט עפעס אזא מין פשרה, דער דיין האט געהאט א choice, אדער אליינס אדער מיט א חברותא, האט מען געווען busy א גאנצע נאכט צו try ען צו טרעפן עפעס א זכות מען זאל ארויסלאזן דעם מענטש. און למחרת, די נעקסטע טאג, משכימין ובאין לבית דין, מיר קומען גלייך אינדערפרי, המזכה, דער וואס האט נעכטן געזאגט אז דער מענטש איז זכאי, אויב מען זאגט אני מזכה, נעכטן האב איך געזאגט ער איז זכאי, און מזכה אני במקומי, I stand with my opinion אז ער איז נאך אלץ זכאי, והמחייב, דער וואס האט נעכטן געזאגט אז ער איז חייב, אויב מען זאגט אני מחייב, נעכטן האב איך מחייב געווען, און מחייב אני במקומי, איך האלט ווייטער אז דער מענטש איז חייב. המלמד חובה מלמד זכות, דער וואס האט נעכטן געזאגט אז איך האב געהאלטן חייב, ער וויל יעצט change ן, קען עס flip ן יעצט אינדערפרי, ס'איז כאילו א נייע, א new day, א new דעה, און ער קען יעצט change ן צו זאגן א זכות, אבער אבל המלמד זכות, דער וואס האט נעכטן געזאגט אז ער איז זכאי, אינו יכול לחזור ללמד חובה but again, אזוי ווי מ'האט געלערנט אויבן אז דאס איז נאר during די משא ומתן בשעת איז א give and take, פארשטייט זיך די final vote אפילו האסט נעכטן געהאלטן זכאי דו האלטסט יעצט חייב זאלסטו זאגן אז דו האלטסט חייב but ביז די final vote טאמער האסטו נעכטן געזאגט זכאי זאלסטו יעצט ווייטער זאגן זכאי און try ען צו טון וואס דו קענסט צו טרעפן אז דיין צד זאל די זכות זאל שטיין. טעו בדבר, טאמער די דיינים האבן זיך טועה געווען זיי ווייסן נישט ווער ס'האט מזכה געווען ווער ס'האט מחייב געווען, who said what, איז שני סופרי הדיינים די צוויי scribes פון בית דין נעמען ארויס זייער ledger, מזכירין אותו מ'האט אים דערמאנט וואס ער האט נעכטן געהאלטן. און מצאו לו זכות, טאמער במשך הלילה האט מען געטראפן א reason צו פטר'ן, פטרוהו האט מען אים געפטר'ט. ואם לאו, טאמער האט מען נישט געטראפן א reason צו פטר'ן, עומדים למנין האט מען געמאכט די vote. נאר וואס געשענט אויב די split פון בית דין, די vote גייט זיין אזוי, שנים עשר מזכין 12, מ'רעדט דאך פון א בית דין פון 23, so שנים עשר מזכין 12 זאגן אז ער איז זכאי, ואחד עשר מחייבין, 11 זאגן אז ער איז מחויב, ער איז חייב מיתה, איז זכאי, ווייל למעשה א רוב מזכה צו זיין, אפילו נאר פון איין דיין איז גענוג, if there's א ריבוי מזכה צו זיין, no matter וויפיל, איינס איז שוין גענוג. טאמער פארקערט, שנים עשר מחייבין האסטו א רוב וואס זענען מחייב, ואחד עשר מזכין האסט נאר 11, but די חילוק איז נאר מיט איינס, אפילו דו האסט א רוב, מחייב צו זיין דיני נפשות, דארף זיין א מינימום פון צוויי. super majority. Correct, א super majority, at least, at least צוויי, א מינימום אויף צוויי. ואפילו אחד עשר מזכין, ואחד עשר מחייבין, אפילו ס'איז א split court, 11 זענען מחייב, 11 זענען מזכה, ואחד אומר איני יודע, איך ווייס נישט טאמער צו גיין לזכות אדער צו גיין לחובה, ואפילו עשרים ושניים מזכין, או מחייבין, אפילו טאמער 22 זאגן זכאי, אדער 22 זאגן מחייב, ואחד אומר איני יודע, איינער זאגט איך ווייס נישט, איז כאילו דו האסט נישט קיין בית דין פון 23, דער וואס זאגט איך ווייס נישט, doesn't count. נאך מער, טאמער האסטו א בית דין פון 23 וואס זענען מחייב, האט מען אויך נישט געהארגעט. טאמער יעדער איינער האט געזאגט חייב, האט מען אויך נישט געהארגעט. So מילא דער ספק וואס דער וואס זאגט איך ווייס נישט, היות ער גייט אפשר זאגן חייב, גייט מען נישט הרג'נען. און טאמער דו האסט נאר 22 וואס זענען מזכה, that's not a בית דין פון 23, ממילא קען מען נישט פסק'נען according צו דעם. וואס גייען מיר טון? הוסיפו על הדיינים האט מען צוגעלייגט נאך דיינים. וכמה מוסיפין ווען מען לייגט צו, וויפיל לייגט מען צו? שניים שניים. דאס הייסט יעדע מאל דו האסט א split court אדער מען דארף צולייגן דארף זיין א צוגעלייגטע at least פון נאך צוויי. עד 71 ביז 71, מער ווי דעם גייט מען נישט גיין. ס'ווערט נישט קיין בית דין פון 90. Go ahead. ס'גייט זיין 22, 24. That's not 23. לאמיר זען. לאמיר זען, די משנה איז נישט fertig. עד 71 ביז 71. נאר שלושה ושישה מזכין. טאמער האלט ביי די 70. די 71, דאס 36 זאגן זכאי, שלושה וחמישה מחייבין, זכאי, ווייל צום שמועס מזכה צו זיין, איז אפילו איינס אויך גענוג, right? Anything, איינס איז אויך גענוג. טאמער ס'איז שלושה ושישה מחייבין, 36 חי מחייב, ושלושה וחמישה מזכין, so די חילוק איז נאר איינס און מען וויל מחייב זיין, האבן מיר א פראבלעם. Right? ווייל מען קען נישט מחייב זיין מיט איינס. מ'דארף א super majority, אזוי ווי רב חמאי האט דא געזאגט. איז דנין אלו כנגד אלו זאל מען זיך אויסטענה'ן, אויסקלאפן, עד שיראה אחד מן המחייבין את דברי המזכין, ביז איינער פון די מחייבים גייט אריבערגיין צו די אנדערע זייט, און ממילא וועט האבן א רוב און אזוי וועט מען פסק'נען. איי, וואס וועט זיין טאמער איינער פון זיי, קיין איינער גייט נישט וועלן אריבערגיין, ס'וועט זיין א stalemate, א stalled court, וויאזוי, וואס איז, דאס איז א לשון אויף דעם פאר די jury, hung jury, hung jury, איז גייען מיר זען ווייטער אין די גמרא אין די פרק וואס מען גייט טון. דאן ווען די משנה זאגט אז אויב איינער גייט פון די מחייב און גייט אריבערגיין צו די זכאי און גייט און ער גייט זיין פטור, וואלט די משנה בעצם קען כאפן די זעלבע זאך. טאמער ס'איז געווען 36 מחייבין און 35 מזכין, און איינער פון די מזכין איז אריבערגעגאנגען צו די אנדערע צד האט מען געהארגעט, ווייל דעמאלטס האסטו שוין ווייטער א super majority. נאר וואס דען, אזוי ווי אונז האבן שוין געשמועסט עטליכע מאל אין די מסכתא, די משנה, די תנאים, רבינו הקדוש האט געוואלט אלעמאל לצד זכות, so די משל וואס מען כאפט אן איז אלעמאל אז דער צד המחויב flip ט over און איז אריבערגעגאנגען צו די צד המזכה. טאמער האט דער דערמאנט דא אינמיטן די משנה אז נמצאו דבריהם מכוונים, טאמער ס'האט געשטימט פון די צוויי עדים. So אין די שטאט ווילנע איז געווען א סכסוך צווישן עטליכע bullies מיט איינער פון די ראשי הקהילה. און in order to prove their point האבן זיי ארויסגעגעבן עפעס א בלבול אויף א מיאוסע עבירה, און זיי האבן געהאנגען, זיי האבן געדינגען דעם עדי שקר, אבער נישט סתם עדי שקר, געלערנטע עדי שקר וואס האבן גוט גוט געקענט professionals, I guess האבן שוין געטון מער ווי איינמאל, און זענען געווען זייער גוט צוגעגרייט. Now, ס'האט געשמעקט פון שקר, but they couldn't, די דיינים couldn't put the finger to prove אז ס'איז שקר, ס'האט נישט, it didn't feel right, but זיי האבן עס נישט געקענט לייגן די פינגער דערויף. האט מען געבעטן די גרא, די גרא איז נישט געווען די רב פון שטאט, ער איז נישט געווען די אב"ד פון די שטאט ווילנע, ער איז געווען א גאון אין די שטאט ווילנע, אבער ער האט נישט געווען, נישט געהאט קיין official title אלס רב פון שטאט, מען האט אים געבעטן ער זאל אריינקומען. איז אריינגעקומען אין בית דין, ער האט זיך צוגעדעקט די אויגן, ער האט אויסגעהערט, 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 אינמיטן האט ער אויפגעמאכט די אויגן און געגעבן א שריי, ער האט אונז פאלשע עדות, ער האט געשריגן אויף זיי ביז זיי האבן זיך מודה געווען. האט מען געפרעגט, וויאזוי האסטו געוואוסט? How did you figure out אז זיי זענען שקרנים? We also felt it's not right, but what what took you over אז you took the guts צו שרייען אויף זיי אז זיי זענען שולדיג? האט ער געזאגט אז די משנה זאגט נמצאו דבריהם מכוונים, ס'איז עפעס א מאדנע זאך ס'זאל זיין אז אז ס'זאל שטימען, in other words בדרך כלל יעדער מענטש זאגט ארויס זיינע ווערטער אפילו זיי האבן ביידע געזען די זעלבע מעשה, יעדער איינער האט זיינע מליצות, יעדער איינער האט זיינע חיתוך השפתיים, זיינע ווערטער וואס ער זאגט, זיינע slangs וואס ער נוצט, ס'איז יעדער מענטש האט זיינע זיין וועג פון רעדן, און אז ס'זאל זיין אזוי exactly, מ'זאל נישט קענען טרעפן קיין חילוק, it has to be אז it was rehearsed so many times, ס'מוז זיין שקר, און האט ער גענומען די guts ביז זיי האבן זיך מודה געווען אז ס'איז טאקע געווען פאלש. So, אונז נעמען אן פאר א דבר פשוט, די משנה זאגט ס'איז געווען ז' חקירות, זיבן זאכן וואס מ'האט געקענט פרעגן פון די זמן, די צייט, די מקום, די פלאץ, און דאס איז געווען זיבן. מנא הני מילי, וואס איז די מקור צו די number? אמר רב יהודה דאמר קרא וואס שטייט אין פסוק לגבי העיר הנידחת, ודרשת וחקרת ושאלת היטב, האבן מיר דא דריי שאלות פון חקירה, דרישה, חקירה, און שאלת היטב, פרעגן גוט. So ודרשת וחקרת ווייסט מען אז דאס מיינט בדיקת העדים אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ממילא גיי איך ארויסלערנען each פון זיי represent איינע פון די זיבן שאלות. ושאלת פאר זיך מיינט נישט א שטארקע בדיקה, ווייל ס'איז א שאלה, but ס'מיינט נישט א חקירה מיינט א דורך פרעגן א זאך דורך און דורך און דורך. אבער היות ס'שטייט די ווארט היטב, so שאלה מיט היטב צוזאמען איז א חקירה, האבן מיר א total פון דריי חקירות פון עיר הנידחת. יא, דרישה, חקירה, און שאילת היטב. ואומר שטייט אין פסוק לגבי א יחיד וואס דינט עבודה זרה, והגד לך ושמעת ודרשת היטב. האבן מיר נאך צוויי חקירות, שטייט ודרשת, און דאס אליינס מיינט א גוטע בדיקה, די ווארט היטב מיינט נאכאמאל נאך א גוטע בדיקה, האלט מען שוין ביי פינף. ואומר שטייט ביי די פרשה פון עדים זוממין, ודרשו השופטים היטב, האסטו נאך צוויי, דרישה און היטב, א total of seven, האסטו א total פון זיבן חקירות. קומט אויס לערנט פון דא ארויס פון די דריי פסוקים combined די זיבן חקירות. מ' עמוד ב'. פרעגט די גמרא ואימא חדא חדא כדכתיב, ווי קען זיין each פון די דריי עבירות האט זיינע special amount פון וויפיל שאלות ס'גייט זיין. עיר הנידחת האסטו טאקע דריי, פיין, דריי. עבודה זרה, צוויי, צוויי. עדים זוממין, צוויי. אבער ווער זאגט אז each פון זיי זאל מען צוזאמלייגן און מאכן א קוגל, זיבן און טיילן מוציא'ס פאר יעדע איינע אז ביי אלע זאל זיין זיבן? דאם כן, ווייל אויב די פסוק וואלט געוואלט האבן זיבן חקירות ביי each פון זיי, לכתבינהו רחמנא בחדא וואלט די תורה געקענט שרייבן די זיבן ביי איינע פון די עבירות און איך וואלט ארויסגעלערנט אויף אלע אנדערע דיני נפשות אז ס'פעלט אויס זיבן. די פאקט אז די תורה האט עס צוטיילט דריי, צוויי, צוויי, אפשר מיינט עס נאר דריי ביי עיר הנידחת, נאר צוויי ביי עדים זוממין און נאר צוויי ביי עבודה זרה, פארוואס זאגסטו אז ס'מיינט זיבן ביי each פון זיי? זאגט די גמרא כיוון דכולהו בהדי הדדי כתיבי, היות די דריי עבירות זענען געשריבן געווארן somewhat מיט איין location, in other words, נישט even though ס'שטייט נישט ממש איינס לעבן צווייטן, אבער אלע פון זיי האבן די לשון חקי דרישה, ממילא לערן איך ארויס איינס פון צווייטן, איז מהדדי ילפי, לערן איך ארויס איינס פון צווייטן, כ'גיי זאגן whatever ס'שטייט פאר דעם גייט שטיין ביי דעם, און ממילא וכיוון דילפי מהדדי איך לערן ארויס איינס פון צווייטן, כמאן דכתיבי בחדא דמי ס'כאילו מ'האט געשריבן אלע צוזאמען, ממילא לערן איך ארויס אלע דיני נפשות דארף זיין זיבן חקירות. פרעגט די גמרא, והא לא דמיא להדדי, איך וועל דיך ווייזן אז each פון זיי האט א special personality פאר זיך וואס ער קען נישט צוגלייכן צום צווייטן, ממילא ווער זאגט אז ס'איז דא די קולא, לאמיר געדענקן דרוקן די ווארט, ווער זאגט ס'איז דא די קולא אז מ'זאל אויך דארפן די ז' חקירות ביי each פון זיי? אויספרעגן וואס מער שאלות האט מען געשמועסט עטליכע מאל מיינט דאס איז א קולא ווייל מ'גייט אים try ען צו באפרייען דורך נאך א שאלה דורך נאך א שאלה, so ווער זאגט אז זיי זענען גלייך? סימן פליט סייף אסראי. זאגט די גמרא, עיר הנידחת להנך תרתי לא דמיא, די עיר הנידחת איז אנדערש צו די אנדערע פון די אנדערע צוויי, דאס הייסט עיר הנידחת איז א ציבור וואס האט געדינט עבודה זרה, די צווייטע איז א יחיד וואס דינט עבודה זרה אדער עדים זוממין, שכן ממונם פלט, די עיר הנידחת ווערט אלע מענטשן ווערן געהארגעט און מען פארברענט אלעס וואס זיי האבן נאר געאונט, whatever זיי האבן גייט מען פארברענען, ס'גייט גארנישט איבערבלייבן, עס קען זיין פארדעם האט די תורה. מחמיר געווען ביי עיר הנידחת מער ווי די אנדערע, ווייל מען זעט ס'איז אזוי הארב, מען זעט אז מען פארברענט אלעס. אבער עבודה זרה להנך תרתי לא דמיא, עבודה זרה פון א יחיד איז אויך נישט גלייך, שכן בסייף, וואס מען הרג'ט אים בסייף, מה שאין כן די אנדערע וואס מען דינט, ווען איינער דינט privately עבודה זרה, האט מען אים געהארגעט מיט סקילה, עס איז הארבער, קען זיין just like די תורה האט מחמיר געווען מיט א הארבע מיתה האט די תורה אויך מחמיר געווען אז מען זאל אים געבן ווייניגער חקירות, right? די פאקט אז ס'איז ווייניגער חקירות מיינט מען גייט מחמיר זיין, נאר צוויי שאלות to get out of jail, otherwise גייט מען הרג'נען. עדים זוממין להנך תרתי לא דמיא, ווייל עדים זוממין איז אויך נישט גלייך צו די אנדערע צוויי, שכן צריכין התראה, עדים זוממין, פאר די עבירה, ביי עבודה זרה, ביי עיר הנידחת איז דא א התראה, מה שאין כן ביי עדים זוממין איז נישטא וואס צו ווארענען פארדעם, so ביי אלע עבירות אין די תורה ווייסט מען מ'גייט נישט באשטראפן א מענטש נאר טאמער מ'האט אים געווארנט פארדעם, אבער די יוצא הכלל פאר דעם, די יוצא מן הכלל פאר דעם איז עדים זוממין וואס מ'גייט יא באשטראפן אפילו מ'האט נישט געווארנט פאר זיי האבן עדות געזאגט, פארוואס טאקע? פארוואס איז עדים זוממין אנדערש? ווייל לאמיר געדענקען, די כאשר זמם לעשות לאחיו וואס מ'גייט דא טון צו אים, ער האט געוואלט, מ'גייט אים טון whatever ער האט געוואלט טון צו זיין חבר. ווען ער קומט עדות זאגן אויף זיין חבר אז פאלשע עד האט ער אויך נישט געווארנט פאר דעם, ס'איז נישט שייך צו ווארענען פאר דעם, אויב אזוי גייט ער אויך נישט באקומען קיין התראה פאר דעם. ממילא גיי איך זאגן just like די תורה האט מחמיר געווען אז מען גייט זיי מחייב זיין אפילו מען האט נישט געווארענט, קען זיין מען גייט אויך מחייב זיין על פי עדים מיט ווייניגער חקירות ווי די אנדערע. מילא זאגט די גמרא די דריי עבירות לערן איך ארויס נישט ווייל זיי זענען גלייך איינער צום צווייטן נאר ס'דא א special לימוד ביי היטב היטב ילפינן מהדדי מ'לערנט עס ארויס פון א גזירה שווה פון היטב ביי each פון זיי שטייט די ווארט היטב ממילא איז דא א גזירה שווה די חקירות וואס שטייט ביי דעם גייט אריבער גיין צו דער צווייטע מילא א total פון זיבן צווישן אלע דריי. זאגט די גמרא גזירה שווה מופנה מ'מוז זאגן אז די גזירה שווה was open אז א אפענע גזירה שווה וואס איז סאך א שטערקערע גזירה שווה אין other words מיט די ווארט היטב איז איבריג איך דארף עס נישט האבן פאר א special לימוד, חוץ פון די גזירה שווה אליינס. פארוואס? דאי לא מופנה, ווייל טאמער ס'וואלט נישט געווען available און ליידיג, וואלט איך געזאגט איכא למיפרך אז איך קען עס אפפרעגן, אבער היות ס'איז מופנה קען איך שוין נישט אפפרעגן, ווייל איינע פון די כללים פון די תורה איז, א גזירה שווה וואס איז מופנה לערן איך ארויס פון דעם, איך קען עס נוצן פאר א לימוד, אבער איך קען עס נישט אפפרעגן. די כלל אז גזירה שווה וואס איז נישט מופנה אז איך קען עס יא אפפרעגן, איז ווייל היות ס'איז נישט מופנה איז יא, קען זיין ס'איז דא א גזירה שווה, but ווען ס'איז אפן מיינט עס איך וויל זאלסט עס ארויסלערנען, און אפילו דו האסט א קשיא, וויל איך זאלסט בלייבן מיט דעם anyway. ס'כאילו די תורה שרייבט איך וויל עס צוגלייכן, even though דו האסט problems דערמיט, אזוי וויל איך, this is what I want. זאגט די גמרא לאיד, ס'איז טאקע אמת, אפנויי מופנה, ס'איז טאקע אפן, די ווארט היטב איז אפן ארויסצולערנען פאר גזירה שווה, ס'דא א היתר, איך דארף עס נישט האבן פאר עפעס אנדערש, ווייל ביי פרשת זוממין שטייט ודרשו השופטים היטב. מדהוה ליה למיכתב ס'וואלט געקענט שטיין ודרשו וחקרו. די ריכטיגע לשון וואלט געווען, דרישה איז די ערשטע וועג פון שאלות, חקירה די צווייטע level פון שאלות. אבער ושני קרא בדיבורא, די תורה האט גע change ט די לשון ביי היטב, אנשטאטס וחקרו האבן זיי געשריבן די ווארט היטב. שמע מינה לאפנויי זעה איך אז דאס איז אפן, אז זאלסט האבן א גזירה שווה וואס איז אפן, א שטארקע שטארקע גזירה שווה. פרעגט די גמרא, okay, ס'איז טאקע אפן, but ואכתי מופנה מצד אחד הוא, ס'איז נאר אפן פון איין זייט, in other words נישט אלע ווערטער זענען ליידיג, only partially empty, ממילא ווען דו האסט א קשיא גייסטו נאך אלץ דארפן deal ן דערמיט. איז בשלמא הנך תרתי מופנה הוא, אמת ביי צוויי פון די פרשות, עדים זוממין און די יחיד וואס דינט עבודה זרה, שטייט נישט דארט אין די לשון חקירה, איז די ווארט היטב טאקע איבריג, ארויסלערנען די גזירה שווה, משום דהוה ליה למיכתב, די תורה וואלט אמת'דיג געדארפט שרייבן א לשון חקירה, ווען מ'רעדט וועגן די צווייטע inspection וואס מ'דארף האבן, האט די תורה געדארפט שרייבן א לשון פון חקירה, און די תורה האט גע choose ט היטב, פיין, איז עס איבריג ארויסלערנען די גזירה שווה. אבער אלא אל עיר הנידחת, וואס עס שטייט אפן די לשון חקירה, שטייט ודרשת וחקרת, נאכדעם שטייט ושאלת היטב, מאי הוה ליה למיכתב, וואס וואלסטו געוואלט שרייבן אנשטאטס די ווארט היטב ארויסצולערנען די דריטע חקירה? אויב אזוי היות דו האסט נישט וואס ארויסצולערנען, הא כתיבי כולהו, שטייט דאך די אלע פסוקים דרישה חקירה, ממילא מוזטו זאגן ושאלת היטב קומט אויף די דריטע חקירה, ווייל עס האבן זיך געשמועסט פריער אז שאלה בפני עצמה איז נישט מרמז אויף א חקירה אויף א inspection, צוזאמען מיט די ווארט היטב, okay האסטו שוין נאך א לימוד פון נאך א שאלה, so די ווארט היטב איז נישט מיותר, ס'איז נישט איבריג, ס'איז נישט מופנה, אויב אזוי, די ווארט היטב דא איז נישט אלס א שינוי זאלסט קענען ארויסלערנען פאר די גזירה שווה. זאגט די גמרא התם נמי אפילו ביי עיר הנידחת איז אויכעט אפנויי מופנה ס'איז ליידיג, מדהוה ליה למיכתב, היות די תורה וואלט געדארפט שרייבן א unified א universal לשון ביי ביידע די זעלבע, אדער דרוש תדרוש, או חקור תחקור, choose איינע פון די לשונות וואס איז מרמז אויף די דריטע חקירה, אבער נישט זאלסט flip ן פון איינס צום צווייטן. ושני קרא בדיבורא די תורה האט יא גע change ט ביי היטב, שמע מינה לאפנויי איז אפילו ביי עיר הנידחת איז עס אויך ליידיג ממילא האסטו א איבריגע פאר די גזירה שווה. קומט אויס די גמרא האט קלאר געמאכט וויאזוי איך לערן ארויס פון די דריי עבירות פון עיר הנידחת, פון א יחיד וואס דינט עבודה זרה פון עדים זוממין אז מען דארף האבן זיבן חקירות. קומט אויס די מקור אז מ'דארף האבן ז' חקירות איז ביי אלע עדים וואס קומען מחייב זיין סקילה אדער סייף. יעצט וואס וועט זיין מיט די ז' חקירות ביי די אנדערע מיתות, וואס הייסט ביי חנק און ביי שריפה, וויאזוי גייסטו עס ארויסלערנען? ואתו נחנקין בקל וחומר מנסקלין ומנהרגין, כ'גיי ארויסלערנען די חייב מיתה אז ס'דארף אויך זיין ז' חקירות מיט א קל וחומר פון די וואס זענען מחיוב סקילה און סייף. היות די תורה האט מחייב געווען ז' חקירות ביי חייבי סקילה, א יחיד וואס טוט עבודה זרה איז עס מיט סקילה, און אויך ביי סייף זעה איך די זעלבע זאך וואס עדים זוממין קען זיין דורך סייף, ווייל טאמער ס'איז לגבי סקילה און סייף זיי זענען זייער סאך הארבער ווי חנק, חנק איז לייכטער פון זיי, קען זיין אז דארט דארף מען נישט האבן די ז' חקירות, איז זיכער אויב ביי די הארבע האט מען געדארפט האבן ז' חקירות און giving him out of jail card, איז זיכער לגבי חנק וואס איז ליידער גייט מען זיכער ארויסלאזן. so לאמיר געדענקען, וואס מער חקירות, די זעלבע יסוד, לאמיר עס אריין באקן אין קאפ אריין, וואס מער חקירות איז א קולא. היות ס'דא מער חקירות, איז possible זיי גייען זיך סותר זיין, מ'גייט אים ארויסלאזן פאר פריי. so אויב מ'איז מוסיף און מ'לייגט צו נאך חקירות ביי די הארבע, איז זיכער מ'זאל צולייגן נאך חקירות ביי די lighter ones ביי חנק. וואס איז נשרפין בקל וחומר מנסקלין, מ'גייט ארויסלערנען ווי אזוי חייב שריפה, אז ס'דארף אויך זיין חייבי סקילות פון דעם פון א קל וחומר פון חייבי סקילה. היות איך זע די תורה זאגט אז מ'דארף האבן ז' חקירות. ביי סקילה וואס איז אזוי הארב איז זיכער אז ביי חייבי שריפה וואס איז lighter גייט מען זיכער האבן ז' חקירות. זאגט די גמרא okay, הניחא לרבנן דאמרי סקילה חמירא, דאס וועט שטימען זייער גוט מיט די חכמים, מ'וועט זען דף מ"ט עמוד ב', זיי האלטן אז סקילה איז די הארבסטע מיתה וואס קען נאר זיין. אויב אזוי גיי איך זאגן א קל וחומר, איך דארף האבן ז' חקירות פון שריפה. אבער אלא לר' שמעון, דאמר שריפה חמירא אז שריפה איז הארבער פון סקילה, מאי איכא למימר, איך קען דאך נישט ארויסלערנען פון חייבי סקילה אז מ'דארף האבן ז' חקירות ביי שריפה, היות די תורה האט מחמיר געווען ביי די מיתה קען זיין אז אויך מ'זאל נישט געבן אזויפיל loopholes to be able to get out of jail. אלא אמר רב יהודה זאגט רב יהודה והנה אמת נכון, ווען די יחיד וואס דינט עבודה זרה שטייט אויך עקסטרע ווערטער, די ווארט אמת נכון וואס מיינט נאך צוויי inspections, והנה אמת נכון שטייט נאכאמאל אמת נכון ביי די ביי די ביי די ז' חקירות דארט, מילא האב איך א total of 11, הא חד סרי האסט א total פון 11 חקירות ווען מען וואס מען דארף אויספרעגן די עדים, אויב אזוי גיי איך ארויסלערנען שבע לשבע חקירות, האסט 11 לימודים, right? ס'איז יעצט צוגעקומען די צוויי אמת און נכון, so שבע לשבע חקירות, דל תלת האסט נאך דריי וואס דו דארפסט האבן לגזירה שווה, to link אלע דריי אז ביי אלע דריי דארף מען האבן די ז' חקירות, פשו ליחודה בלייבט איבער נאך איינס. so לר' שמעון, לאתויי נשרפין, לויט ר' שמעון גיי איך ארויסלערנען פון די עקסטרע ווארט מרבה צו זיין חייבי שריפה אז אפילו ביי חייבי שריפה דארף מען אויך האבן ז' חקירות ווייל לשיטתו קען איך עס נישט ארויסלערנען פון די אנדערע היות שריפה איז הארבער פון אלע אנדערע ממילא דארפסטו האבן א special לימוד צו זאגן אז אפילו ביי שריפה דארף אויך זיין ז' חקירות. ולרבנן לויט די חכמים וואס האלטן אז סקילה איז הארבער פון שריפה, אויב אזוי קען איך ארויסלערנען אז עדי שריפה דארף האבן ז' חקירות אלס א קל וחומר פון די יחיד וואס דינט עבודה זרה וואס אים האט מען געהארגעט דורך סקילה, וועל איך דיר זאגן יא, טאקע מען מוז עס נישט האבן אבער מען זעט אזוי plenty מאל אין די תורה מילתא דאתיא בקל וחומר, טרח וכתב לה קרא אפילו דו האסט א קל וחומר ס'וואלט נישט געפעלט קיין פסוק, אבער ס'איז נישט אזא אפגעפרעגטע קשיא מען זעט plenty מאל אין שס אז די תורה האט נאך אלץ געשריבן א פסוק אפילו דו קענסט עס ארויסלערנען מיט א קל וחומר דאס איז נישט קיין פירכא. זאגט די גמרא מגדף בה רבי אבהו, רבי אבהו האט עס אוועק געמאכט, he was like totally surprised, אימא לאתויי שמונה חקירות, וואס נעמסטו אן אזא פשוטע זאך לויט רבי יהודה, אפשר איז דא די עקסטרע לימוד ארויסלערנען אז ס'דארף זיין אכט שאלות וואס זאלן זיין חקירות, וויאזוי ווייסט רבי שמעון צו דרש'נען די עקסטרע זאך מרבה צו זיין ז' חקירות ביי עדי נשרפין, קען זיין מ'דארף צולייגן ביי די אנדערע מיתות בית דין זאל זיין נאך גרינגער אז ס'דא א אכטע חקירה א אכטע שאלה. זאגט די גמרא, לא, דו זאגסט ס'איז דא א אכטע שאלה, איז שמונה חקירות מעיקרא, ס'דא עפעס א שאלה, וואס נאך גייסטו קענען פרעגן? די חקירות וואס מ'פרעגט זענען confirm ען די פלאץ און די זמן, ס'כדי מ'זאל עס קענען מזים זיין, so אויב אזוי, דאס האט מען אריינגעלייגט אין זיבן שאלות, וואס נאך גייסטו צולייגן און דאס גייסטו רופן די אכטע חקירה, וואס נאך האט געפעלט, what was missing? זאגט די גמרא, למה לא, what's the problem? והאיכא לאתויי בכמה בשעה, איך קען דיך פרעגן exactly, איז עס געווען 20 מינוט נאך איינס, צו ס'איז געווען 30 מינוט נאך איינס, מינוטן. ותניא נמי הכי, דו ווייסט נאך מער, ס'טאקע דא א ברייתא וואס האלט אז ס'איז געווען א אכטע חקירה, היו בודקין אותו בשמונה חקירות, זעסט אז יא, ס'איז דא א מעגליכקייט מ'זאל דארפן האבן א אכטע חקירה, so דו פרעגסט אויב אזוי בלייבט ווייטער די שאלה פון רבי אבהו אויף רבי יהודה'ס דרשה, אויב ס'דא א עקסטרע ווארט וואס איז מרמז אויף חקירת העדים, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז מרבה עדי נשרפין, לכאורה קען איך עס נוצן פאר די אכטע שאלה. אבער לאמיר קלאר מאכן, דאס איז נאר שווער לויט ר' שמעון, ווייל לויט רבנן מילתא דאיתא בקל וחומר, טרח וכתב לה קרא, ס'איז נישט קיין קשיא אויף די איבריגע פסוק, so אין הכי נמי די פסוק איז איבריג, ס'שטערט מיך נישט אזוי שטארק. מה שאין כן לויט ר' שמעון ער דארף האבן די פסוק צו לערנען אז נשרפין דארפן אויך האבן ז' חקירות, ווער זאגט, קען זיין מ'דארף עס האבן, קען זיין נשרפין דארפן נישט האבן קיין ז' חקירות ווייל ס'איז אזוי הארב ס'איז די הארבסטע מיתה, די עקסטרע פסוק קומט אונז לאזן הערן אז די אנדערע מיתות דארפן האבן שמונה חקירות. זאגט די גמרא הניחא לאביי אליבא דר' מאיר, דאס שטימט זייער גוט לויט אביי, לויט ר' מאיר, דאמר אין אדם טועה ולא כלום, ווען ס'קומט די צייט ווייסט מען, קוקט מען אויפן זייגער און מען ווייסט פונקטליך וויפיל אזייגער, מען מאכט נישט קיין mistakes. און להך לישנא נמי אפילו לויט די אנדערע לשון דאמר וואס ס'האלט אז ר' מאיר האלט אדם טועה משהו א מענטש קען זיך טועה זיין אביסל שפיר okay איז טאקע גוט אז לויט ר' מאיר לויט איר ביאורים איז טאקע מעגליך אז מ'זאל פרעגן נאך א שאלה ביי וויפיל אזייגער פונקטליך איז געשען די מעשה ווייל א מענטש גייט משער זיין pretty close to the actual number what time it was אויב אזוי קענסטו דאס אויך צולייגן צו די זאכן וואס מ'קען מזים זיין. אבער אלא לאביי אליבא דרבי יהודה דאמר וואס ער זאגט אדם טועה חצי שעה אז מען קען מאכן א mistake מיט א האלבע שעה ולרבא דאמר טעו אינשי טובא אפילו מער ווי א האלבע שעה מאי איכא למימר וואס איז שייך וויפיל אזייגער ס'איז געווען היות מענטשן מעגן מאכן די mistake מיט דעם אויב אזוי קענסטו שוין נישט מזים זיין און again די יסוד פון חקירות איז נאר אויב ס'איז עפעס וואס מען קען מזים זיין מיט דעם so we're back to square one די קשיא אויף רבי אבהו וואס גייט זיין די אכטע שאלה? ס'איז אמאל אנגעקומען א איד צו די נודע ביהודה. ער האט געבעטן ער זאל אויסהערן, ער האט געמאכט מחדש געווען א געוואלדיגע פלפול, און ער בעט אים מען זאל אים אויסהערן. okay, פיין, ער האט אים, מיט רוב איידלקייט האט ער אים אויסגעהערט. ענדיגט דער פשעטל, זאגט אים דער נודע ביהודה אז דיין פשעטל שטימט נישט, נישט לויט ר' מאיר און נישט לויט ר' יהודה. קוקט ער אים אן ווי ער איז אראפ פון הימל, וועלכע ר' מאיר, וועלכע ר' יהודה? זאגט ער, די גמרא זאגט אין סנהדרין, דף מ עמוד ב', א מחלוקת דא צווישן ר' מאיר און ר' יהודה אויב א מענטש קען מאכן א mistake אין א האלבע שעה, אדער אין 20 מינוט אדער אפאר שעה, אבער קיינער האט נישט געמאכט קיין mistake מיט גאנצע טעג, דו ביסט שוין busy מיט די פלפול גאנצע טעג, שטימט נישט נישט לויט ר' מאיר נישט לויט ר' יהודה. אלא זאגט די גמרא לאתויי בקמא מיובל, די אכטע שאלה גייט זיין which cycle אין יובל איז געשען די מעשה, וועלכע יאר פון די יובל גייט עס געשען? האקט די גמרא אריין, היינו באיזה שבוע, אונז האבן שוין געשמועסט פשוט פשט אין די משנה, דאס איז איינע פון די אנדערע שאלות, וועלכע יאר אין די שמיטה, which includes וועלכע יאר אין די יובל. אלא נאר וואס דען, לאתויי באיזה יובל, וואס מ'האט פריער געשמועסט, אז ס'איז מעגליך צו פרעגן איז עס געווען אין די יובל, אין this clock, or אין די previous clock, now it sounds אזוי אזוי ווייט אפגעפרעגט, אזא מאדנע זאך, 50 יאר צוריק, 60 יאר צוריק, אבער ס'מוז נישט זיין, אויב מ'האלט יעצט גלייך אין די נייע יובל, קען עס זיין דאס איז לאמיר עס רופן יובל י', יענץ איז יובל ט', די לעצטע 7 יאר, versus די לעצטע זיבן, די ערשטע 7 יאר פון די נייע יובל, א total אוו 15 יאר קען עס זיין אין different יובל'ך, קען עס יא שטימען. so רבי טענה'ט אז ווען ס'וואלט געווען עפעס א איבריגע זאך, וואלט איך ארויסגעלערנט זיין חקירה אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט, איך וואלט זיך נישט צו דרש'נען א חקירה, די אכטע שאלה וועט זיין וועלכע יובל, נישט מרבה צו זיין די עדים נשרפין, אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט. ואידך רבי יהודה האט דאך זאגן, כיוון דאמר באיזה שבוע, היות מ'האט שוין געפרעגט וועלכע cycle פון שמיטה, לא בעי באיזה יובל, דארף איך שוין נישט וויסן וועלכע 50 יאר וועלכע יובל ס'וועט זיין, ממילא גיי איך זיכער זאגן ס'מיינט די last יובל ווי מ'האלט יעצט, נישט די previous יובל. קומט אויס ס'איז נישטא קיין שמונה חקירות, די איבעריגע פסוק קומט דא איז אפן פאר רבי שמעון ארויסלערנען זיין חקירות אפילו בשריפה. okay, מ'האט שוין געענדיגט די מקור פון די פסוק, די זיין חקירות, די תנא קמא און די משנה, אלעס שטימט. די נעקסטע פאל איז געווען רבי יוסי. רבי יוסי האט געזאגט נישט זיין חקירות, רבי יוסי אומר מ'האט נישט געדארפט פרעגן זיבן שאלות, ס'איז גענוג דריי. וואס זענען די דריי שאלות? וועלכע טאג, וויפיל אזייגער, וועלכע שעה, און וועלכע פלאץ. די דריי שאלות. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא. אמר להם רבי יוסי לחכמים, האט רבי יוסי געזאגט צו די חכמים, לדבריכם, לויט וויאזוי עטץ זאגסט. עטץ זאגסט זיבן שאלות. so מי שבא ואמר אמש הרגו, צוויי עדות קומען אריין אין בית דין, ער האט ראובן האט נעכטן געהארגעט שמעון. אומר לו גייט ער דיין אים פרעגן באיזה שבוע וועלכע cycle פון שמיטה, באיזה שנה וועלכע יאר, באיזה חודש, בכמה בחודש, וויפיל טעג אין חודש, there's nothing to ask over here, ער האט געזאגט נעכטן, ער האט ארויסגעזאגט בפירוש ס'איז נעכטן, וואס פרעגסטו קשיות? אמרו לו האבן די חכמים צוריק געענטפערט צו רבי יוסי לדבריך לויט ווי דו זאגסט, מי שבא ואמר עכשיו הרגו, איך בין נאר געווען אינדרויסן פון בית דין ער האט אים געשאסן, אומר לו גייט מען פרעגן ווען געשאסן יעצט, באיזה יום וועלכע טאג באיזה שעה באיזה מקום, כ'האב דיר געזאגט יעצט דא אינדרויסן פון בית דין, there's nothing to ask, אלא מאי גייסטו מיר זאגן יא, ביסט מודה אז מ'דארף נאך אלץ אזוי פרעגן, אלא אף על גב דלא צריך רמינן ליה, יא מ'מוז נישט פרעגן, ס'נישט אז ס'פעלט אויס פאר informational purposes, אבער מ'האט געפרעגט פארוואס, כדרבי שמעון בן אלעזר אזוי ווי אונז האבן געהאט רבי שמעון בן אלעזר דף לב עמוד ב', אז מ'האט געפרעגט וואס מער שאלות צו צומישן די מענטש צו מאכן זיכער דער מענטש זאגט טאקע אמת. so לויט דיר רבי יוסי מ'דארף נישט האבן די דריי שאלות אבער מ'האט געפרעגט anyway to make sure that he's saying the truth. הכא נמי די זיבן חקירות אף על גב דלא צריך even though מ'דארף עס נישט האבן, רמינן ליה האט מען נאך אלץ געפרעגט צו וויסן וועלכע cycle פון שמיטה, וועלכע יאר, וועלכע חודש, דער טאג אין די חודש, און מ'האט אויך צוגעלייגט נאך שאלות דער פלאץ צו וויסן exactly וואו ס'איז געווען כדרבי שמעון בן אלעזר. רבי יוסי, רבי יוסי האט געהאלטן אז אמש הרגו שכיח ברוב עדיות, רוב מאל ווען ס'דא א מעשה פון בית דין האט מען געפרעגט א שאלה האט מען קומט מען גלייך אריין אין בית דין, so ס'איז נישט מסתבר די תורה האט געזאגט מ'דארף חוקר זיין יעדע עדות וועגן פרטים וואס מ'קען מברר זיין אן פרעגן די שאלות, אבער די דריי שאלות פלעגט יא אויס ווייל אן דעם האסטו נישט קיין עדות, די exact טאג, די צייט אין טאג און די פלאץ. עכשיו הרגו, ווען דו זאגסט עס איז יעצט געשען אין בית דין, פרעגט א קשיא ווען עס איז געשען יעצט אין בית דין, לא שכיח ברוב עדיות, געווענליך קומט נישט אריין גלייך אין א second גלייך אין בית דין, קומט אריין נעכטן, כ'האב נעכטן געזען א מעשה, היינט קומט מען אין בית דין, אבער עס איז געשען יעצט 2 מינוט צוריק פונקט אין front פון בית דין, מ'איז גלייך אריין אין בית דין, עס איז נישט מסתבר, ממילא פעלט עס נישט אויס. אין די פרשה רעדט מען וועגן די קרבן פסח, שטייט אין פסוק בעשור לחודש הזה ויקחו להם איש שה לבית אבות שה לבית. חזל דרש'נען אז זה, דער קרבן פסח פון יציאת מצרים איז געווען מקחו במעשה האט מען עס ארויסגענומען פיר טעג שפעטער. אוודאי, אונז רעדן מיר trying צו זאגן א ווארט אויף די פרשה, correct, good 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 point. So דווקא דווקא דער קרבן דווקא דער קרבן פון יענע יאר האט אויסגעפעלט מקחו מבעשור, אבער אלע אנדערע קרבנות אלע אלע קרבן דורות די פסח דורות האט נישט אויסגעפעלט מקחו מבעשור. נאר לכאורה דארף מען פארשטיין פארוואס טאקע האט אויסגעפעלט דווקא יענע יאר זאל זיין מקחו מבעשור. זאגט די משך חכמה אז כלל ישראל האט זיך צוגעגרייט צו זיין די פאלק, די גרויסע פאלק די עם הנבחר פון כלל ישראל. די יסוד צו זיין די פאלק פון כלל ישראל איז צו זיין דיסציפלינט, אינטערסאנט די משך חכמה שרייבט ארויס די ווארט דיסציפלין, ער שרייבט עס ארויס, ס'איז א זאך וואס איז שוין געווען דעמאלס, זעט אויס מענטשן האבן זיך שוין געמוטשעט דעמאלס, ער שרייבט עס ארויס אז מ'זאל זיך קענען איינהאלטן פון תאוות, צו קאנטראלן די יצר הרע, און זיך אויפצופירן אויפן מסודר'דיגע וועג, און אויסצוהערן וואס די מנהיגים גייען זאגן אפילו ווען ס'איז נגד הטבע ממש, it sounds so off, it doesn't make sense בכלל, אויב דער רבי האט אזוי געזאגט דארף מען אזוי טון. תוספות אין מסכת שבת דף פ"ז עמוד ב' ברענגט צו א מדרש אז ווען כלל ישראל האבן גענומען די קרבן פסח י' ניסן איז אלע בכורי מצרים האבן דארטן אריין געסנופט אריין געקוקט אין די דירות און האבן געפרעגט וואס טוט מען דא האבן זיי געזאגט דאס איז א זבח פסח פארן אייבערשטן די אייבערשטער גייט אויסהרג'ן אלע בכורים אלע בכורים פון מצרים און די אידן גייען געראטוועט ווערן מ'וועט ארויסגיין זענען די בכורים געלאפן דארטן צו זייערע טאטעס געלאפן צו פרעה און געבעטן שיקטס ארויס די אידן משה he has a good track record whatever ער האט געזאגט איז געשען ער זאגט אז די בכורים גייען שטארבן שיק זיי ארויס לאמיר בלייבן לעבן. פרעה האט נישט געוואלט ארויסשיקן, עס איז געווארן א מלחמה, זיי האבן זיך געהארגעט איינער צום צווייטן, מכה מצרים בבכוריהם, אזוי רבי שיע האט דא צוגעטראפן די פסוק פון תוספות פון מדרש, אז זיי האבן זיך אליינס אויסגעהארגעט דארטן א געוואלד, עד כאן דברי המדרש, זיי האבן זיך דארטן אויסגעשאכטן איינער די צווייטע. זאגט די זאגט די זאגט די משך חכמה, היות עס איז געווען אזא מין בהלה, טאמער כלל ישראל גייט ארויסגיין דעמאלס צו נישט, קיינער האט זיך נישט געשטעלט אקעגן זיי, ס'איז געווען אזא מין מצב בהול, אויב כלל ישראל וואלט דעמאלס געוואלט ארויסגיין, nobody would have stopped them. אבער משה רבינו האט געזאגט מען גייט נישט ארויס ביז פרעה גייט ארויסשיקן פון מצרים, בלייבט מען ווייטער דא. ווייל לאמיר טראכטן אויף א second דעם מצב ווי עס האט אויסגעזען, מען האט דא אפגעמוטשעט 210 יאר, ס'איז געווען צרות צרורות, און מען האט א opportunity ארויסצוגיין. ס'דארף נעמען א משונה'דיגע level פון self control נישט ארויסצולויפן די ערשטע second, די טויערן זענען אפן, מען קען ארויסגיין, nobody איז stopping them, אבער זיי זענען נישט ארויסגעגאנגען. ס'איז א געוואלדיגע חינוך צו קענען זיך קאנטראלן, צו קאנטראלן די nature, די human nature אפילו אין אזא זמן. האט די אייבערשטער געזען דעמאלטס האט די אייבערשטער געזען אז כלל ישראל איז טאקע ראוי מקבל זיין, מקבל צו זיין די תורה, ווייל זיי גייען פאלגן whatever מ'האט געהייסן. פארדעם איז געווען exclusively נאר ביי יענע יאר, ווייל דאס איז געווען די point וואס די אייבערשטער האט געוואלט קלאר מאכן, זענען זיי גרייט מקבל צו זיין אפילו against די nature, אפילו against וואס די שכל זאגט, יא, אויב איז זיי מיר גוט ארויסצוגיין. די שפעטערדיגע יארן האט זיך נישט אויסגעפעלט. On that note, have a wonderful evening and thank you for listening.